Irigotinya ikiama kia UPA niko bono riskrera babwatani ba ikiama kyo kurwa sub county kianda ime county ya Kisii. Bakurawa no muri kyo monene we kiama kyo umuske Jacob Bagaka banyakoba kumerana chinsemo cha bonchari na gusanga igoro yo gokinya na gokonya ikiama kiga. Etuomerane gane coordinator Jones kurwa sub county kianda kya Kisii asenge ncho kurigereria amane okweriki kwa bantu baito nambe makoba abakikura amene ko utwari bibande ya kabere kweriki ko bana chama we chama ye ekorosia serikali 2027 tuigwana ndenga gututore ko ganda paka ali asege tuo every polling station uje utware chairman etware mongina etware muntu ko represent mana youth na mangana disability abantu bana kera ase egetuo tutira abana bacha form bono genturunga grassroots mobilization bachu otokonya asenge njoko nesha noto nyamana ye chama patwego mura yito kurunga Fred Okengo Matiang'i okone kirekyo ni gobona mababe kiriteneni omuntu babwatu urazi kutenase kirugo kyobora ibwense asikia mekyo no moske Dr. Fred Matiang'i asibaborire mu gusigo chichamo ere gosira eganke yo asokwirikya asikia mekyo nabo yokubate bibande tutakwe banga munege saku egera ntuto sikwe muno mu gusigo ekera tugo chiko chichamo na twachakira ukwana weka twensi bito bari bo elimo asogo support umheshimiwa Okengo Matiang'i egera abo murayo Kenya are ntobo nchiri libo twalire kwenye before akolire ntwe omuntu bwate Matiang'i une president oniteriko tuirande etoko chake chamega korunse kurwe police station otira bakaigoro bakase county togende Kenya ngima abantu baminto bwata chikura abantu baminto montato ngaina omuntu bwate bieka Fred Matiang'i togo tebya abantu baitunga watwachira tole negange yem eganga efomu Matiang'i na ende Matiang'i talia abagusibo kaba batebire ngatenne chikura Matiang'i na abakenya ba demandri atenne chikura kobwa mono abasaba ke abajensi na millennium iko ba mu demandri elinde abeke Kenya ye asiya iranire magega ase miaka emeronge ebere ya itire na indi togo saba abantu baito twins muna into abagusi aba amate baito batwetana ini tigatuba tubwaterane tobara kyo morembe because na aba amate batukwanire buya na into buna abagusi tigatuibwate buya elindo omwana ito Matiang'i na into tomo aba Kenya because aba Kenya basabira Matiang'i nonyana basengwa na Jacob Bagaka nigagikiriga kora saboroke wakora siskuru ya Butere Girls banyako bagocherwa soko rutiro chitiaga sema mbiri skuru ya rero asanya kabagagoteba Matiang'i nero anyako ukora mangana buna yo mwarabona mambia abanafunzi bagwa kuchitiaga that is not acceptable na kyura be omoiboli ose a president of the Republic of Kenya ugoita abana bago ekira abana bakire bogeka igokubaeresa we cannot allow our country to go to the dogs. We must accept that it's time to change and our change is coming through Fred Okengo Matiang'i oinaro murayo ito na no murai Okenya engima kuripoteria Oyo Minto TV kure county ya Kisii Riterana Pethuel Machin.